Nou progranm News Extra ozordi i koensid avek Lazournen Mondyal pour Drwa Imen. Nou zwenn avek Sef Egzekitif pour Komisyon Drwa Imen, Msye Elvis Julie. Byenveni e mersi pour zwenn nou ozordi. Pour konmanse, si ou kapab koz en pe lo manda e travay ki Komisyon in fer pandan sa dernyen 2 an. Komisyon Drwa Imen Sesel i annan en manda, nou apel sa en manda ki ase broad. E sa i ganny kouver anba Seychelles Human Rights Act 2018. E i annan de laspe prensipal. Enn, se pour promote, e dezyenmman, pour protect human rights. Anba sa manda, i annan serten fonksyon ek pouvwar ki sa komisyon in gannyen. Par egzanp, i annan pouvwar pour li conduct investigation anba son prop linisyativ, si i resevwar en konplent, ouswa en vyolasyon, en alleged violation of human rights. Enn nou rol osi, se pour revwar bann government policies e bann lalwa konsernan drwa imen, e nou osi devret pe fer rekomandasyon ver sa bann lalwa ek sa bann policy. En lot laspe sa komisyon, se pour monitor bann konvansyon enternasyonal ek bann trete enternasyonal ki nou'n sinyen e ki nou'n ratifye lo sitiasyon domestik e set bann standar lo sa bann konvansyon ki nou'n set. Par egzanp, letan nou al fer vizit dan prizon, i annan pour fer avek sa konvansyon ki apel Convention Against Torture and Other Cruel, Inhuman or Degrading Treatment or Punishment. Nou annan standar ki nou servi, par egzanp, nou servi Mandela Rule, e sa menm rule ki prizon i servi, ki kaso i servi, e nou vwar, an getan sa lalwa, an getan sa rule, si nou pe enplimant sa bann keksoz ki nou'n sinyen. E la nou fer nou rapor kot i neseser, e nou anvoy dan bann lotorite konsernen. E si nou vwar ki annan serten keksoz ki nou kapab panse i en human rights issue, nou port latansyon lotorite konsernen pour zot adrese. Enn nou unit isi, kot Seychelles Human Rights Commission, ki ase enportan, se Complaints and Investigation. E sa, se sa landrwa kot nou resevwar bann konplent, akoz parfwa ou ganny dimoun ki vin kot ou, i dir ou pour dir son drwa in ganny vyole. E nou pa kapab, konman en dimoun i vin kot ou, i dir ou son drwa in ganny vyole, ou dir wi, ou drwa in ganny vyole. I annan bann standar ki nou bezwen egzaminen anba nou complaints procedure pour vwar si vreman i annan en human rights violation. I annan de ka nou'n war i annan, i annan de ka nou'n war napa. E nou, nou bezwen, malgre tou, ekout sa dimoun, ed li, gid li, fer inquiry. Si i vin ek en konplent, nou bezwen fer inquiry pour find out what is the complaint about, et cetera. E si nou santi petet i annan landrwa konsernen kot i ti'n merit ale pour adres son konplent, nou gid li, nou donn li direksyon, e parfwa nou menm asiste li pour ekrir serten let, si i pa konnen mannyer pour fer, fer serten phone call pour etabli kontak ant li avek sa lorganizasyon konsernen, e la de la, li prezan, li ava al fer. Me si nou'n vwar ki, anefe, ki sa konplent i genuine, e wi, i annan posibilite ki i annan en violation of human rights. So, nou evalye sa, parey mon dir, apre nou evalyasyon, la nou pran en desizyon whether sa i merit en investigation. Petet, ki bann kalite konplent ki zot deal plis avek? Anefe, bann dimoun ki vin kot nou, par egzanp, 2022, nou annan 63 dimoun ki vin kot nou. E ladan i annan drwa pour travay, drwa pour laliberte, i annan drwa mouvman, drwa propriyete, i annan dimoun ki annan problenm avek zot propriyete, zot santi zot drwa in ganny vyole. I annan drwa dignite osi, i annan zot santi zot dignite in ganny afekte, ensidswit. Me selman si mon pou fer en bilan pour gete, be lekel bann keksoz ki nou pe ganny plis an term nou bann konplent ki nou pe resevwar, se nou'n vwar ki i annan drwa travay avek drwa laliberte, i de drwa ki feature ase for. E bann lenstitisyon gouvernman ki sa bann konplent i vize ver, si nou pou fer en pti revi, letan nou get nou bann statistics, nou vwar ki Seychelles Police Department i sa landrwa kot nou ganny plis konplent against. Par egzanp, dan sa ka kot mon'n dir ou i annan 63 ka, nou annan nou 24 ka ki spesifikman annan pou fer avek lapolis. Nou annan 10 ka annan pou fer avek imigrasyon. Apre, i varye en pti pe, i annan ki annan en pti pe pou fer avek lafors defans, me pa sitan bokou. Proteksyon sosyal, Agency of Social Protection. I pa vedir sa bann lorganizasyon in vyol drwa sa bann dimoun, me sa bann konplent i link avek sa bann lenstitisyon, annefe. Si ou kapab koz en pti pe lo bann defi ki zot rankontre dan zot travay, lo sa bann konplent ki zot gannyen? Letan nou fer investigation, parfwa investigation i pran letan, akoz sa lenstitisyon ki ou pe rod lenformasyon ek li, i pa sitan toultan responsive. Menm sa dimoun parfwa ki vini ki fer en konplent, apre ler ou pe esey rod li lo en nimero telefonn, ou pe esey follow up son case, ou pe esey donn li en feedback, in sanz nimero telefonn, ou pa konnen kot i ete, ou bezwen kontinyelman rode pour ou kapab find out kote sa dimoun i ete. I annan de ka osi kot nou'n ekri lotorite, e lotorite in pran zot aksyon neseser pour koriz serten mal ki zot santi in ganny pran, in ganny fer kont sa dimoun. I varye e i annan bann ka osi ki nou ganny en pe retar avek akoz sa bann ka i deza dan lanmen serten enstitisyon deza dan pei. Par egzanp, i annan case ki sa dimoun in al Ankour, li anmenmtan i vin kot nou. Nou, nou pa kapab pran en desizyon toultan Lakour pa ankor donn son desizyon lo sa case. Dizon en dimoun i dir ou in ganny bate avek lapolis, gard in bat li. Nou premye point of contact se ekri lapolis, e zot internal affair, enform zot pour dir nou annan en konplent ki so and so in vin met towards zot, e ki i annan en allegation ki sa dimoun i dir in ganny bate and all the, nou met bann facts devan li, right? E normalman, prezan, internal affair, i devret, li prezan dir nou, be zot pou conduct zot prop investigation pour vwar whether sa allegation in ganny arive ouswa non, e lekel sa bann zofisye fer krwar ki'n fer sa bann allegation. Me, e then i donn nou en feedback. E nou, nou donn sa complainant sa feedback. E si sa complainant i still pa satisfe, pour dir sa i le ka, then i annan bann lezot avenues kot i kapab anmenn son complaint e nou pou ed li, par egzanp, devan Lakour, e bann lezot landrwa, bann lenstitisyon konsernen ki kapab deal avek sa sitiasyon. Ok? So, sa i enn bann constraint. Me ler lorganizasyon pa responsive, i pa reponn ou, ou ekri li, ou anvoy li email, i pa reponn ou, i pa pran ou call, i fer li difisil. E parfwa ou bezwen al set up meeting avek sa lorganizasyon pour ou kapab ganny en tet a tet avek li pour nou kapab find out. Par egzanp, nou annan en lenstitisyon ki nou annan nou over 25, 30 pending inquiry ki nou'n fer avek zot, nou pa ankor ganny larepons. E la nou pe esey organize pour nou set nou, apre ki nou'n call, nou'n isi, nou annan en new complaints procedure, nou'n koz ek zot lo la, zot still pa pe respond. E ki pouvwar ki zot annan dan lalwa pour deal avek en lenstitisyon kot i pa reponn lo bann rapor ki zot soumet avek li? Well, Seychelles Human Rights Commission i annan lezot pouvwar ki, annefe, i pa ankor fully enplimant li. Par egzanp, i annan en quasi-judiciary power, ki vedir ki i kapab summon sa lenstitisyon pour vin devan, anvoy li en summon, fer li vin devan, vin reponn to the allegation. E sa i en process ki, akoz nou resours sa lannen pa'n permet nou, me la nou set up, nou dan en landrwa en pti pe pli gran, kot nou kapab annan nou court, parey nou apel li nou hearing room, parey zot in kapab war deor. E sa i kapab pran plas en pti pe dan lafason ki parey TRNUC i fonksyonnen. Apre ki nou'n ganny, nou'n fer sa antretyen, nou santi pour dir be nou pa pe al anywhere avek sa, negosyasyon pa pe marse, reconciliation pa pe marse. Then, landrwa final kot sa i kapab end up, se en petition devan the Constitutional Court. Me selman sa is the last resort. I pa nou pratik konman en komisyon pour sak fwa ki annan keksoz ki pa pe mars byen ki nou taye, nou al devan Lakour Konstitisyonnel. I pa fason pour responsab pour travay, me si ou bezwen kontinyen annan diskisyon e negosye avek sa dimoun. E konbyen letan ki komisyon i pran pour reakte dan bann ka parey? Nou donn 60 days pour annan en response. E i annan en sistenm kot si apre 60 days ou pa pe ganny en response, nou take it ki ou aksepte sa rapor. Nou take it ki ou agree, akoz sa i dan nou lalwa, i dan nou prosedir, ki ou'n aksepte sa. So nou pa pou al further de sa, aprezan nou pou kontinyen ekrir ou pour nou redres sa ki nou krwar i pa drwat in terms of human rights. Nou pou kontinyen koz ek ou, nou pou vwar ki direksyon ki nou kapab pran. E parfwa nou ganny larepons. Nou ganny larepons en pe tar. E si nou larepons i satisfezan, akoz nou met bann rekomandasyon nou. Sak fwa ki nou fer sorti en rapor, nou mete bann rekomandasyon ki nou krwar sa lenstitisyon i devret take on. E si zot dir nou, wi, mon krwar, in arive, kot nou ekrir serten lenstitisyon, dir nou, be, ti a byen zot fer sa, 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 konsider sa, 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 e zot dir nou, OK, e sa in marse. E i annan de ka, i dir ou non, pa dakor sa ki ou'n dir, nou pa krwar sa ki ou'n dir korek, et cetera. E nou, nou bezwen reekrir li ankor, nou donn en response to a response. Pour fer li konpran, pour dir, be la e la, akoz nou'n dir ou sa, sa, et cetera. So, ki nou kapab annan kontinyen put nou case forward, akoz at the end of the day, nou bezwen fer sir ki, konman en komisyon, nou pa zet nou lobligasyon anver nou dimoun, nou pep Seselwa, e nou bezwen fer sir ki si en dimoun i santi in ganny aggrieved, i santi in ganny afekte, nou bezwen rod en solisyon, si nou vwar ki vreman in annan en vyolasyon drwa imen ki'n arive dan sa sirkonstans. Ou'n dir avan ki depi Zanvye 2021, zot in anrezistre 63 ka konplent e ladan 24 i kont Departman Lapolis. Lekel ki pe plizoumwen fer sa bann konplent? Eski i piblik ouswa bann travayer? I plizoumwen sivilyen ki anmenn bann konplent. Bann dimoun ki vin kot nou, zot vin fer zot konplent kot nou biro. E ki bann kalite konplent? I wide ranging. I annan dimoun ki vini a konplent, i a dir ou pour dir in ganny arete malapropo, in ganny met dan kaso. I annan ki dir in ganny bate, i annan dimoun in ganny abize, petet physically, emotionally, in ganny lock, i pa'n ganny charge, in ganny rearete ankor, et cetera. E santi, e sa i annan bokou pour fer avek, parey nou dir, the freedom of movement, okay, and the right of liberty as well. So, e sa se area ki nou koz lo la, bann konplent koumsa i vini. E lo kote travayer, ki bann kalite konplent zot gannyen? Anfen, nou pa ganny bokou. Internally, nou ganny en pe. E sa, i annan bann keksoz fer administrative, zot in resign, zot pa'n ganny peye zot dues isi, zot work condition in sanze, zot in ganny demande pour arete without reasons, et cetera. Ouswa pour rezon ki zot krwar i pa valab. E la, ler nou ganny bann ka koumsa, akoz i annan various lezot organizasyon osi ki deal ek sa. Par egzanp, nou annan PSAB, nou annan Employment Tribunal, nou annan bann lezot body, enstitisyon ki Leta in etabli. E nou, nou pou advise bann tel ka koumsa pour ganny refer, sirtou bann administrative cases, to these respective, sa bann respective lenstitisyon, parey mon nonm ou, akoz se zot ki best pour deal avek sa bann matter. Me si ler sa dimoun in fini al dan sa lenstitisyon, in fini ganny deliberated, i santi pour dir i pa'n ganny sa ki li i sipoze gannyen vizavi son drwa ki'n ganny violated, i go back to us, e la nou put up a case konman en human rights violation ki pa'n ganny resolve, ou konpran? E parfwa problenm i ale, i al laba kot sa bann lenstitisyon i ganny rezourd, e nou pa bezwen fer okenn intervention. Me nou, nou bezwen les sa bann lenstitisyon exhaust zot manda to the fullest. E apre ki zot in fini donn zot outcome, si sa complainant i pa happy avek the outcome, i toultan kapab retourn kot nou, e la nou, nou put up, nou fer en investigation analysis lo sa sitiasyon, akoz la nou pran diferan lenformasyon, plis lenformasyon, e nou go back to that institution, nou dir, be, ou'n review sa case, me nou santi pour dir i annan serten keksoz ki ou pa'n pran an konsiderasyon ladan, nou pe rekomande ki ou pran serten konsiderasyon ladan. OK, touzour lo kote lapolis, ki mannyer lapolis i respond avek bann, mon kapab dir, bann ka ki zot met devan lapolis? Mon pou be honest with you, ler nou ti fek konmanse konman Human Rights Commission, nou ti annan en pli bon response avek lapolis. Me unfortunately, nou ti annan en dimoun ki ti ganny dedicated avek lapolis pour liaise avek nou lo bann case. Me nou, avek COVID ki'n vini, avek bann diferan sanzman ki'n arive, nou'n realize pour dir sa korperasyon ki, mon pa pou dir napa korperasyon, i annan en serten level of cooperation, akoz nou menm kot lapolis nou'n fer training pour zot tou. So, me selman sa kalite responsiveness, sa alertness, sa responsiveness, sa promptness, letan nou refer en case ek zot pour donn nou feedback, pour come back to us, i demann en gran improvement. E nou bezwen kontinyen travay avek sa lorganizasyon pour, akoz plis case ou pe realize pe sorti, i annan pour fer avek zot. So nou bezwen travay en pe plis avek zot pour nou kapab build up sa kalite kominikasyon ki a ede pour nou kapab sort out sa kantite cases quickly e effectively. E nou ti a kontan ki i annan plis korperasyon e en pe plis latansyon donnen letan nou ekrir zot, nou koz ek zot, nou enform zot. E lo kote monitoring, ou'n dir ki zot al fer bann vizit dan bann landrwa parey prizon. Ki mannyer zot fer sa? Eski zot ganny konplent or i zot prop linisyativ? Non. Sa i napa nanryen pour fer avek konplent. Sa i form parti travay Human Rights Commission. Nou vizit i en vizit ki i well planned, i well organized. Nou, annefe, I'm very glad to say, nou'n fini tou kaso dan lo Mahé, Praslin ek La Digue pour sa lannen. E se premye fwa ki nou fer li, akoz Human Rights Commission i en lorganizasyon ki ase zenn. E avek COVID, nou pa'n kapab really go out al fer sa travay. E letan nou'n ganny en relief from COVID and all, nou team in set up, nou'n al Praslin, nou'n al La Digue, nou'n fini tou. E next year, nou pe anvizaze e nou deza an diskisyon avek Komisyoner Departman Prizon pour nou konmans nou bann vizit, premyerman, lo bann landrwa kot i met dimoun lo remand, bann remand centres, e osi dan bann cells, dan bann seksyon kot prizon Montagne Posée. Ti annan sa vizit ki zot ti fer kot kaso santral, i ti vin dan medya, dan piblik. Ki'n arive apre sa? Normalman, letan nou anvoy en rapor lo, nou parey nou dir, en investigation report, analysis report, nou ekspekte ganny en larepons. Dan sa ka, par egzanp, Police Station Central, nou pa ti ganny en larepons avek lapolis. Pa ti reponn nou li. Me selman nou konpran, nou'n tande pour dir sitiasyon in amelyore. E nou pa ankor go back, akoz nou pou go back, fodre fer konpran, sa bann vizit, i pa en bann vizit ki one-off li. Nou pa'n fer en pe vizit la, lannen pase, apre nou pe al aret fer vizit dan kaso. Lannen prosenn nou rekomanse, nou annan bann return visit osi, an menm tan ki nou pe fer prizon, nou pou fer bann cells ankor pour nou gete si nou bann rekomandasyon. La nou pou kapab dan pli bon pozisyon, par egzanp, pour dir si sa bann rekomandasyon ki nou ti fer dan nou initial report in ganny met. Me selman, mon kapab dir, apre ki nou'n fini Central Police Station, nou'n fer de police station dan rezyon nor avek santral, e apre nou'n bouz dan east, apre nou'n al dan south, nou'n tenir en pti pe dan east, apre nou'n al islands, apre nou retournen. Me nou'n osi vwar amelyorasyon lo sitiasyon sa bann landrwa ki nou'n vizite apre ki nou'n vizit santral. Nou pa kapab dir si akoz sa vizit santral ki sa amelyorasyon in ganny fer, ouswa si sa landrwa ti deza dan sa standar ki ete ler nou, nou'n ariv laba. Me selman nou'n vwar serten amelyorasyon as we go along, e me selman nou kapab dir ankor, i annan serten landrwa ki nou'n fer, pa tou landrwa ki annan amelyorasyon. I annan serten police station ki nou'n ale ki undesirable ankor, e ki i annan travay ankor ki bezwen fer pour nou raise the level of human dignity dan sa bann landrwa kot dimoun i ganny garde. So, nou pou bezwen, nou pe fer, la par egzanp, nou bann dernyen vizit ki nou'n fer, nou dan process, nou pe fer bann rapor, e sa rapor pe ganny release sa semenn, pour anvoy kot lotorite konsernen. Akoz i annan landrwa ki i varye, ou konpran, i annan landrwa i very good, i annan landrwa i average, i annan landrwa i ankor vreman dan en leta ase, i demann fer travay ankor lo la, pour fer li vin en pe pli meyer. OK, be dan sa ka, zot in ekri, zot pa'n ganny respons, me selman zot satisfe ki i annan serten amelyorasyon dan sitiasyon. Ou pa krwar ki sa i pe kree en presedans ki petet bann lezot lenstitisyon, zot osi, zot ava swazir pour fer menm parey, e sa pe kree serten mank respe pour Komisyon? Well, nou santi sa, parfwa nou santi pour dir petet nou pa pe ganny sa respe petet ki nou deserve, akoz sa i nou manda, i nou louvraz ki nou'n ganny mandate pour nou fer. E nou ekspekte ki ler nou, akoz nou bezwen travay avek bann lenstitisyon, diferan lenstitisyon, e nou ekspekte ki ler nou ekri en rapor, si sa dimoun, par egzanp, sa lorganizasyon i santi pour dir sa rapor i pa korek, ki nou'n mal, sa ki nou pe dir pa byen, i annan tou drwa pour dir nou, pour dir pa byen. Me selman nou kontan ler i annan en reaksyon, i apel nou, nou asize, ou dir nou, be mon'n lir zot rapor, sa zot pa'n ganny li byen, sa enn zot in ganny li byen, sa enn mon pa dakor avek. La nou annan sa ki nou a dir en professional mutual discussion lo sa ki nou, nou pe vwar, lo sa ki zot persepsyon ki zot pe gete. E nou kapab trouv en common grounds, not compromising human rights, me trouv en common grounds ki nou kapab amelyor sitiasyon dan sa bann landrwa. Me ler ou pa ganny ditou larepons, ou pa tann nanryen, i en pe dekourazan parfwa, tre dekourazan, ki ou pe ekri rapor, ou pa ganny en feedback. Menm si ou dir mwan sa feedback i pa tro, ou pa kontan sa feedback, i toutafe normal, ou pa neseserman bezwen dakor. Me selman sa antretyen i toultan enportan pour nou kontinyen fer sa travay drwa imen. Pour nou, akoz diferan dimoun i annan diferan persepsyon lo kwa ki byen, kwa ki mal. E nou bezwen asize ansanm pour nou trouv en common grounds, pour nou aksepte pour dir, be sa i en vyolasyon, sa i pa en vyolasyon. E si i en vyolasyon, nou pou bezwen travay pour nou rod fason, mwayen pour nou kapab adres sa sitiasyon, ou konpran? Me ou Lalwa i donn ou pouvwar pour pran serten aksyon dan bann ka parey. Me akoz dan sa ka spesifikman zot pa'n servi pouvwar ki zot Lalwa i donn zot? Lalwa i donn, parey mon dir, i donn nou pouvwar pour fer serten keksoz. Nou'n servi sa pouvwar pour ekrir bann rapor, pour fer konnen. Me petet nou pankor ariv sa staz kot nou pe pran bann lezot aksyon en pe pli drastik, akoz mon mazinen ki i enportan avan ki, being a small country, nou aprann pour travay ansanm, rather than nou pe soz kanmarad, ou konpran? Nou pe target kanmarad, nou pe antagonize kanmarad. Si nou kapab work together in a common way of working, akoz bann human rights institution, this is, sa zot rol ki zot annan dan bann pei kot bann human rights institution in ganny etabli. E se sa ki zot sipoze fer anba sa bann lalwa. E nou lalwa Human Rights Commission i enn ki tre, tre, tre modern. Annefe, i annan bokou pei ki zot Human Rights Commission i bokou, zot lalwa i en pe pli an aryer. Sa enn, mon kapab dir, i en lalwa ase avanse, i very much similar to the ones ki zot annan Sid Afrik. Mon konnen i en pe similar avek en pti pe ki zot annan dan Lenn e Maurice. So, this is the way the work is done. Me selman mon krwar, pour dimoun konmans ganny sa accustomed avek, pour dir annan Seychelles Human Rights Commission, la la son bann pouvwar, la la son bann manda, la la ki i fer, la la ki mwan mon bezwen fer konman en responsible organization, ler li i fer en rapor anver en sitiasyon dan mon lenstitisyon, la la ki mwan mon devret fer an repons tousala, e ki mannyer nou, mwan, avek Human Rights Commission, nou bezwen travay ansanm. Akoz, gete, si ou nobou etabli pour dir ou annan very good human rights practices dan ou pei, i donn nou pei, nou nasyon an antye, en very good international standing. Pour dir Sesel, wi, i annan en pei ki drwa imen vreman, konpran? E nou pe travay ver sa. Bon, nou pe travay, nou annan en lalwa ki, which is a very good move, pour annan en lalwa. Mon krwar i ase presedans ki nou, ozordi nou ganny en bon lalwa. Me prezan nou bezwen travay pour fer sir ki sa lalwa i ganny kapab ganny siporte e i ganny enplimante dan lafason ki devret ganny enplimante san koz okenn unnecessary problem for anybody, ou konpran? Lo sa not, ki mannyer ou vwar dimoun i persevwar Komisyon lo Drwa Imen? Well, i varye, i annan dimoun ki pou dir i pa tann human rights, human rights, i pa tann nanryen, akoz i annan dimoun ki pou dir ou, mon'n fer mon konplent, mon konplent in pran en ta letan, ou pankor ganny larepons. Sa enn de bann pti persepsyon, me selman Human Rights Commission i annan, i set the grounds, i annan en kantite travay ki pe fer dan background, i annan en kantite bann, par egzanp, nou go out, nou bann educational campaign in very thorough sa lannen, e nou'n al partou dan most, avek aid sa project ki nou annan by European Union, nou'n kapab conduct sessions pour medya, nou'n conduct sessions pour elderly, nou'n conduct sessions pour bann zanfan, nou'n al dan diferan lekol, partou kote, nou'n al, nou'n fer li pour bann dimoun disable, nou'n fer li pour lapolis, nou'n fer li pour a range of, mon pa mazin tou right now, pour a range, e sa campaign se pour educate. Educate dimoun, akoz mazinen enn nou manda, se pour promote human rights, pa selman protect, me promote. So, dan sa promotion bit, nou'n annan bokou travay ki nou'n fer pour sensitize the population. Nou'n menm conduct bann human rights clinic lo Praslin ek La Digue, akoz zot, bann dimoun ki annan konplent laba, zot, parfwa zot pa pou vini isi Mahé. E nou, nou bezwen fer outreach. Nou le fer en pe plis sa lannen prosenn. I annan kapab anvoy zot konplent dan email, ouswa zot ava anvoy dan let. Me nou, nou le fizikman, nou bann zofisye ti fizikman 2 zour, Praslin ek La Digue, fer en klinik pour dimoun ki annan complaints, ki annan bann grievance, vin fer. E tou sa la nou pe fer pour nou kapab outreach. Nou santi pour dir nou devret fer en pe plis, byensir, me avek sa resours ki nou annan an term staff, nou pa kapab fer sa kantite ki nou kapab anvi fer. Par egzanp, en kestyon ki mon ti ganny demande letan mon ti al dan Lasanble pour bidze, se ki si nou al dan bann outer islands and all, pour nou al get en kou bann situations dan bann hotels ki annan, akoz i annan serten allegation ki i annan bann travayer Seselwa ki pe ganny, zot bann rights pe ganny violated by bann management dan sa bann lotel. Nou pa ankor ale laba, me selman si nou ganny en konplent, nou ti ganny en konplent sorti kot en lotel an ekri, nou'n deal ek sa sitiasyon. Nou'n deal ek sa sitiasyon e mon krwar sitiasyon in ganny put to rest. Me a lavenir, nou ti a kontan osi, avek resours, kan i kapab become available, al en pe pli konmsi, akoz Sesel nou fann-fannen partou, en pti zil partou, e pour le moman nou resours pa permet nou pour fer sa. Me selman mon krwar dan lavenir, sa i enn nou plan pour nou fer en pe plis outreach. Nou osi anvi outreach en pti pe dan bann distrik, dan bann kominote, e osi nou le fer en pe outreach avek bann PTAs, bann Parents Teachers Association, akoz nou santi pour dir zanfan pe ganny sensitize, me parents not so. So through sa organization and the school and the Ministry of Education, of course, avek sipor Minister Ledikasyon, ki nou pe get li konman enn nou bann partner, i a kapab fer sa bann outreach osi pour nou kapab propaz bann mesaz lo Konstitisyon, lo bann drwa, lo bann drwa zanfan, lo bann drwa dimoun aze, e nou'n fer osi en pe sesyon ek bann lorganizasyon, par egzanp, social services, home carers, mon pa konnen si nou'n fini avek li, me selman nou annan bann diferan lorganizasyon e nou annan zis 13 staff nou, including administrative staff. So nou bezwen balans byen ki mannyer nou team up pour fer diferan bout travay ki nou bezwen fer pour nou kapab at least kouver en bon pe keksoz ki dan nou manda. Me selman, to be honest with you, nou ti a kontan en pe plis staff pour nou kapab fer en pe plis. Eski zot pran okenn ka ki dimoun kekfwa i mete lo rezo sosyal? Non. Non, nou annan en complaints and investigation process ek procedure in place. E menm en dimoun i a zwenn mwan Lari Bazar, i a dir mwan, ti dir, ou konnen sa, mon pa pou pran ou konplent la, mwan. Mon ava advise ou pour dir ou, be al tel nou lofis, i annan investigation officer, i a donn ou en form, ou a ranpli, e the process i very transparent. E nenport ki dimoun ki le vin vwar ki mannyer nou fer sa, nou annan en complaints and investigation procedure ki tre kler, nou kapab montre zot mannyer nou fer, ler nou fer, nou fer li avek napa okenn apartenans avek nanryen, selman nou get sa konplent ki sa dimoun in anmenn devan nou. Sanmdi, nou ti pe selebre Lazournen Enternasyonal lo Drwa Imen. Kwa ki Sesel pe selebre? Nou pe selebre de trwa keksoz. Nasyon Ini, pour sa lokazyon, in deklare ki nou pou selebre dignity, freedom and justice for all. Se sa, sa theme sa lazournen. Si ou get nou annan en dokiman deryer, i mete, "Human dignity is the bedrock of humanity." So, ou vwar dignity feature strongly la, nou pe koz lo freedom e lazistis pour tou. E zis pour fer konnen, lannen prosenn, se 75 an ki Human Rights i selebre son, i ganny 75 an. Akoz le 10 Desanm, i sa zour ki sa Charter of Freedom and Human Rights ti ganny declared. OK? E sa lannen la, i fer 74 an. Lannen prosenn, zot pou fer en selebrasyon en pe pli gro, i pou en an. Pandan sa selebrasyon, pandan diferan aktivite mondyal pour selebre sa lokazyon. Ler nou get tenm pour sa lannen, i koz lo dinyite, laliberte e lazistis pour tou. Si ou pou reflesir en pe lo sa tenm, ki ou annan pour dir dan konteks Sesel? Annefe, mon krwar Sesel i dan bon semen. Sesel i on the right path. Nou pei an antye in angaze pour li fer sir ki, par egzanp, dinyite imen i ganny respekte. Ler ou get Sesel konpare avek bokou lezot pei dan lemonn, ki nou pe tande ozordi, nou bokou lwen, nou bokou pli byen, me selman i pa vedir ki nou'n fini arive. I annan ankor ki nou kapab fer, nou bezwen fer en egzaminasyon nou tou, kwa ki nou kapab fer pour nou improve ankor sa, akoz sa zanmen i fini sa, i parey en race with no finishing line sa. Dinyite, dimoun i kontinyen demande, e dimoun i become more sophisticated ozordi. Dimoun i koz plis lo zot drwa, i koz plis lo zot dinyite, ou war. So nou, nou bezwen fer sir konman en nasyon, nou kontinyen fer bann keksoz, annan bann bon lalwa, annan bann bon proze, bann bon desizyon ki pou kontinyen improve sa dinyite. E si ou get lo kote freedom osi, mon krwar nou'n fer en kantite pa an avan kot freedom i konsernen, ler ou konpar nou avek bann lezot, nou get nouvel toulezour, mon krwar tou dimoun i war, nou pa'n fer mal ditou, nou'n fer tre byen. E nou bezwen kontinyen garanti sa freedom pour tou nou dimoun, pour tou nou pep, pour dimoun kapab viv dan lazwa, viv an bonn sante, santi li lib, santi li dan, konman dir, i annan sa dinyite. E si mon pou koz lo sa dernyen bout ki lazistis, sa i en keksoz ki kontinyelman nou dimoun i kontinyen rode e nou bezwen kontinyen revwar nou bann lalwa pour vwar, I mean, toulezour keksoz i sanze, en nasyon i dinamik. I pa reste parey, so serten lalwa, kekfwa serten keksoz ki ti aplikab 20 an, 30 an pase, ozordi nepli relevan, nou pou bezwen be sensitive e kontinyelman be aware ki nou pep pe sanze, nou dimoun pe sanze, e ki nou bezwen kontinyen fer sir ki nou pe ganny vwar konman en pep ki kontinyen provide lazistis pour tou nou dimoun e kontinyen fer sa bann keksoz ki fer dimoun santi ki nou pe viv dan en pei ki zis e ki drwat, ki zot santi zot ere. E sa i en zefor, i pa zis en zefor sorti kot gouvernman, i en zefor tou lorganizasyon ki involve dan nou pei pour kontinyen travay pour nou kapab fer Sesel reste konman sa zoli pei kot nou tou nou kontan reste, nou viv, konpran? Kot dimoun i happy. E sa i en travay kontinyel, en zefor kontinyel. Mersi, Msye Julie, pour sa antretyen. Nou'n ariv a lafen progranm News Extra pour ozordi, kot nou ti pe regard en pe manda e travay ki Komisyon lo Drwa Imen in fer pandan sa dernyen 2 an. Mersi pour swiv.